So hey guys, good morning. My name is Vidya. Ang tini hai no hai, hai sok jagang. Norok thumbnail title no goi sai no mangkhana. Ang borok sok ya. Tini hinggang ge parao hai sok jagang. Halok manjulai mani, halok bai halok khurunglai mani. Hai ke ba? Nukuri buskango hik sai hinui, borok swmai tangmani. Abai jaga hai sok jak tini ang. Iko norok no goi mangkhana kuluk digi background. KailaiPanda o. O jagani tini hinggang ge mandir thangai kaijaknai o kaimungrongni mangphili rokno phunungnai ang borok tini jaganath mandir buskango thangai tini mutaino sakhi nargoi tini hik saing khai hinui borok tini swmai tanglainai oboni mangphili rok phunungnai nongno norok nai tongdi pulense paithak jora halok kotal manjulai mani khabai kha thanchangmani salno tini belakhe borok hom dodom khai yang di decoration no khaiman no khuna norok klubigi KailaiPanda belakhe khatong thongmani panda. So finally tabuk bising di hapai gang iko norok nugui makhana decoration belai nai thok khaija o decoration sobni yak duk himalaya abo gangge musang catering bodol ni decoration belakhe nai thok khaija tabuk bising di thanai ang haino hai jaga chikon ni bagai kisa asuk jana rok chikon khena tangja haipan belakhe nai thok tini ni vlog video wathor ma simun no chengsinai iko tabuk wathor na nai dongo chini borok ni mandir phono kaijak bedinok tami phono kaijak di haifano o wathopno khulumna nangnai pules ka o tini ni KailaiPanda thik main road bai gana nawasta nanglalai yang gabo bodon para yang gabo gupinat para bai bodon para ni ariono hinimano tini ni KailaiPanda faidinge KailaiPanda ni khana mamai songnan bagai thaparok soklaiman naine legena decoration no khali tong hoyang ba payakho iko thapa songnai rok borok yang motongo blogger bo thapa rok masokha obong gangge sala saya mai rok bisi bo kise nengkrak nangdan jorotele bo peti bere di bimis kango bo thung pare do yang menami dami sining tiru bo yang bo bangla ka khamrok nge nengtia biar po nai di bin mukhang gangge biar neng thotong se solia thaba bengge kise chata jaga chikon bagai belakhe kosto nanglakhe borok thaba khorje khania jaga khortam ba yungnai faidingge tabuk maisama room rok nai nelenai bosu kotor khe tangjak rok baige tangkha bobaike decoration khaikha borok nai nelen iko obong ke maisama room emne gangge kun phon khaijak gotak ligila gai khana sewa jaga reception nungnai tini gangke kaiman simin kainai tini mandiro tlangai tini hoku tisam chaini jaganath mandiro tlangai kainai boroni halok kotal hekeba halok manjumani tini halok kotal bolaimani khabai kha thanjangmani iko tabuk turuk tiyar khai tongo chini Tiprasa ni wathop room mawke tokturu bokhongnai o jaga tei hamjuk bai chamri phai khulum painai kata tei bakal kara ma sang ram nebi nang bong khoi sobe tong patang tong mo mundla ya to phai ka sakai bisala kita dai pan nai yang san nai na pan nai san 야 소리 뭐 소리 코 소리 까 또 약소리 뭐 너 쉐몰레 너 버섯 뭐 됐어 salbo thangtei tabuk sari jorani soita tamai tongkha iko nongni nokhor lekya mandiro thanan bagoi
Tabung gangke camri ketal hamzu ketal gario phai asuk phaikya mondir thanan bagai tini horjorani video footage rok asa clean kinu gui manglak jengmani naidi haipano Nangkamani na sa mani asik dini jali mani ketaruni pai dan nganya musong tongka camri ketal hamzu ketal gari gangke tabuk tur lamri tongka jeng gangke bor nokluk kluk thangnai sinai jengke camri ketal boya hamzu ketal boya hangke jengke puila mathangya beshi busali aba mondir bai ro boi phon phai mano. A few moments later. Tabung hingga jeng jaganath mandir phai sopai ko gari ni nokhorlai tongo hamzu ketal bai camri ketal tur so finally tabuk jeng phai sopai ya jaganath mandiro kotor buskang nukon prabhu jaganath ini ojagano motai buskang sakki nargai ini borok hik sai hinui swmai tangoi borok tini gosi lainai jotono siring laigera khatabuke yang pujari bo tiar khai tongo kainan changnai ta strapta tongkhangke tini hingga borok lukuni buskango hik sai hinui gosi oi tini motai ni buskango tini borok swmai tangai tini simi ke borok lukono funuk sinai jotono jeng hik sai ngaine abono no gosinan bagai tini phayo mutani thani ayang baire hingga kan ro kham thorang khana kana ayang ka kham tam lai tongo yang no bisingo ngangke kainan bagai chenglai tongo tabo sine photo sham sane jaganath bari o plejak san tabo borono kainai hine
Tabung ngangga kai rok pai lekha jeng nok di lamrena nai tongai ko. Tabung mondir nokor lai dong jeng teruk. Tabung aro thangai se phunuk sinai nong no. O jaga ni blok asuk jora nong sinai. Aro thangai nong no hai phunuk pio nai. Khana phunuk nai nong no. Dui part ke khair nai video no nai tong di. Prabhu jaganath ni mandiro kaimani yagulo tabung ngangga hai phaiso phaika jeng jamai ketal ni nogo iko norok biskango nogui makhana misti muk khairna bagui tiarong ajak joto nombor misti runawui geto sumuta geto no ke jamai gari bai kene gari ngangga phaiso payako borongge kicha uklog digi toroka jengge pula phaiso paika phedingge misti muk rok khalibani nai neleyeno soi ko phaiso paika tabuk kena gari jengga pula sang sok paika Bos. Get ka sonarok bor sanmani mote ready hin tonga ta rime tonga jamai be kenya amani bagai hojak yang tonga yang bisingo Tabuk ke get parang mani yagulo haino hai tabuk wathok khulum rinai wathok khulum mani yagulo nok bisingo danai borono jamai be kenya no Tripurasa ni wathop abono khulumna nango Lode nanya. Apa kan yang nak kisah ni bagai hai tu na. tabuk naga last pai thak kaisa khela प्रतियोगिता नायो jaga hamje ketal bai samri ketal tabuk gange ko tuk bisingo gange tongo yastem bo man abono nai nele nei tabuk heding gange khela suru khaiman nai nele nei प्रतियोगिता choli tongha অনেক খেলা কতর সেবো
Iko samri ketal ni aku enggak ke samri ketal mangha Nge tini nyo khelawo samri ketal no pai kha hamje ketal enggak ke chen kha hai pano khadu khuruk tanan di hamje ketal bo hai no hai tai waisa second round Iko man kha ta nganga samri ketal malia samri ketal ni ya khali chini buai jigro hamje ketal ni ya ko nganga ka kha second round pai kha tabuk hai no hai third round Sapa man naile nene tabuk ya jono kaisa malai kha tabuk le kemone kebo kha ko ta ko le sidi joton mang khabla Yastem bukan ini nana itu tabuk Iko samri ketal enggak rupa ni mangka ke hamzu ketal enggak rangsang nih Okra sakar rok yang nalai tong asu lagi Iko yang beri songrol joton asu lagi jak karo yang ke bayar ya zubu musangi tong hati ni ini kena sama tuh ya aku baik ini khusus khas kain bobo ini sajogoy nak ha ane baik kota bo so nggak ke ini vlog video jangan mudah jaksinai next video hai nor boy malai film naik kana nggak ke reception ini no malai nor boy hai ini ni opat kasihan nor naidi namanya pura hai second part do final second part do naik tapu dino rok video gala ke logi thana amon bagai dui part ke mari nai ini nih nggak ke kali kaiman sini kana nggak ke reception samung panda kabar orang mangphili rok di zaman nong tisau phungan yang saya tong nai nor nai tong di teb kaham video nor bagai tu bunan yang saya tong